Tukum kum 2022, Tuibong local LAD te in, LAD te, LAD Day nikho mang thei a ka um jal uvin, phat pha le damna eipetu Pakai Pathen loupina chang hen. Chutoh kilhonin, tukum LAD Day hi local LAD te lamkaina in, loupi tah a ankong a houbung mipite ho toh mankhom ding ti lunggel tohgon ahin nei uvin. Tuni LAD Day kamanna ding uva, amaho hi le an hon ho ahin, chikah mi hung kah a chu keiho hin mipi neh ding an kahon uva, tua hi keiho hi katou che diu kikhom ding kahi tauvin, amaho hi kadalhah diu ahin. LAD Day a dinga pate ho, an hon ho hi, hilang hin vevo khatvei. Special a kilhengdoh ahiuve amaho hi. Tuni nikho hi loupi tah a kiman gotna hin, LAD te jouse Pathen in phat pha eipeuvin program kigong te ho hi tuni go le dai kai jongle, Pathen damna pha eipeuvin, loupi tah a kaman gotna uva hi, tua hi akipatna hitan, an kahon pan tauvin, hijeh chun, cameraman pa jong kipah tah in ahungin, pate jong ahungin kipah ume, kipa thu kahin phong e. Chudungjuiyin nasatah in pen ahin lauvin, ban ban in Pathen mapuina jal in ahung chalchal in tuni nikho in kilom tah in LAD Day nikho te ho loupi tah a mandoh ahi thei tah jal in jong lamkai ho chunga jong kipa thu kaseiyin, chule houbung mipite ho, LAD te ho, ahung khom ho jouse le, hiche video YouTube channel ana ve ho jouse jong, nabonchauva chunga Pakai Jesu min kipa thu kahin phongin ahi. Hitichun, tuni nikho in kilom tah in Tuibong local ten LAD Day loupi tah in akimangin, hichena hin LAD member hoitah active tah a uniform, full uniform a hung mong mong hi mi 78, 79 vel full in active member tah in ahung thei uvin, uniform jaolou 30 vel aum kit nalaiyin, chule pate jong 30 langma kilhingin, khanglai te ho jong 30 langma lhingin tin, hitichun, achekhom thei jousen kipah thanom tah in LAD te program hi Pakai loupina dingin upkhomna kakineiyin, chuin sopinu Sister Kim lama konin jong Pathen thuhing loupi tah, huhhingna thu ho ahin, nute mopohna thudol ho ahin, aban ban cha in kilom tah in ngailhahna ana kineiyin, chudungjuiyin aban cha in ahung kichalin, lasathem, LAD lasathem ho a konin jong la ban ban in ana kingailha in, chule kipa thilpeh, nute ho, tehse lam ho, kum 70 chunglam ho jong LAD te hon ngailut thilpeh anei uvin, chule ahung theilou ho jong ankote ho ana pehson ding uvin apeh uvin, hitichun kilom tah in ngailut thilpeh ho jong ana pelha uvin ahi. Chule kho se diu henlang, go le mei kai diu jongle boina talou umlou helin, ankong te ho jong ilah kikhop kikhen lamin, kipah thanom tah in mipi ankong sokhomna, LAD Day lopna, ankong sokhomna jong loupi tah in akineiyin, chua chun, bongsa tuitah le nga tuitah in eihonpi uvin, bu le me tuitah in mipite ho jong eivah uvin, hijeh hin LAD te ho, adeh in lamkai te ho jouse chunga jong houbung mipi in kipa thu sangtah in akiphongin ahi. Chule, tu chunga hin, kum masa le kum masa kit laiyin COVID-19 jeh in lockdown toh guideline SOP jat chom chom tamtah aum jeh in LAD Day man ding ana kigol hih jongle ana kimang lha thei pon, jongle tukum in vang Pathen lungsetna jal in LAD Day te ho hi kipah thanom tah in thoveng tah in manlha thei hita jal in jong, hitobanga damna hiselna, houbunga thunoh lungjin bou tamna, khosung veng sunga thil le man lungjin umlou hela, thaveng tah le kipah thanom tah a manlha thei hijal in jong, phat pha le damna eipetu Pakai u Nazareth Jesu loupina chang tahen. Le, hiche jouse loupina Pathen in ipeuvin, ijakai jouse eibolsah theitu le eimandohsah u Pakai Pathen ahi jal in, Pakai Pathen chunga kipa thu isei uvin, chule mipite ho, viewers ho jouse jong nabonchauvin, LAD te ho thakhel in, Pakai Jesu min in ngailut salam kahin pe cheh uvin ahi, kakipah e. Amasan tuni nikho, kamchang maimai le pentui le lekha a ana kijih dohsa hijeng jongle Pathen in i umnau mun cheh a i taona teu asangin anikho le aphat tah a, hiche lai muna amaicham i bel thei tah jeh uvin, hingjing Pathen khat seh chu loupina chang hen o. 2022 Tuesday, tuni nikho ahitan, phat vop ding ahile keima Sister Chongboi, Secretary, program thensona ding Evan Lhunlal, Advisor, kipatna la hintin mipi taogol in ajui ding, lemna thusei ding Sister K Hatlam, President, vahchoi la Songjakhopi nute, chejou phat le chun program hi hiche lai kikah hi kan khel lamdang ding ahin, lemna thusei nu hung dinpehna hin kum 70 chunglang ngailut thilpeh toh hin ahin kop tha paipai ding hintin, thupan dingin Sister Rolneikhol, Pastor nu, changlasah, special number, Sister Bebem, thupi sei ding, Speaker nu, vahchoi la, Peace Guard LAD nute ho, thuchom sei koi hile, short speech 5 minutes phat ong hung um intin, chejou phat le special number in Sister Chongsi, chejou teng le kipa thuseina Sister Vahtin, Treasurer, Kikhenna tao le ankong lhan ding Evan Lunjang, hiche chu tuni ikimanchahna diu ahin, tun a ipi chu hitale i program te ho thensona eineipeh ding uvin Evan Lhunlal, LAD advisor, ama phat mang dingin Pakai minin kahin kouve. Tuni khu LAD Day loupi tah te ho mang thei dinga damna hiselna eipeuva eipuikhomtu i Pakai u Nazareth Jesu Christa loupina chang tahen. Hallelujah! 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 Le tuni LAD Day program mang thei a kaum jalin kakipah behseh jingin, Pathen kathangvah nome ti jousen kipa khut beng beng u tile. Le kipa umin tuni program te ho LAD ten ahin gong uvin, nikho tah mu thei um uvin, local level program ahi jeh chun local chairman, LAD advisor tin in koi uvin, section level hile pastor pa chu ana koi mai thei u ahin, jongle ana hethem jeng u tiuvin, tuni khun pastor pan jong in up thei jal uvin jong achunga kipa thu iphong uvin, mopohna LAD ten deisah tah a ngensena in nei dungjui uvin, keiman program thensona kin chu kahin lah ding ahin tin. United Pentecostal Church of North East India, Ladies Auxiliary Department, Tuibong Local, LAD Day Program 2022, date 10 May 2022 program hi Pakai loupina le Pakai Lhagao polna, Pakai Lhagao hetpina ngai ahi thei ngaina dingin, hiche LAD Day program te ho hi keima Evan Lhunlal, Tuibong Local Chairman in Pakai Jesu Christa minin hiche program ho jouse hi thensona kahin nei tan ahi. Pakai Pathen tamtah in program te ho phatthei boh tahen. Le Pathen henga taona chomcha hin mang ile taovou te. Hallelujah, hallelujah, amen. Hiti chun tuni khoa Pakai, namin jal a hung kimangcha ding LAD te hin, nute pate, khanglai te ho kahiuvin, houbung mitheng te ho, akimangcha ding jouse Pakai nang Lhagao a neipol uva, nangma Lhagao polna program te ho hi ahi jing thei ngaina dingin, nangin na Lhagao a neivil uva eikaihoi kit diuvin jong nakhut a kalhan in ahi. Hiche LAD program gon te ho jouse nangma loupina bang tah a kamandoh thei ngaina ding uvin, program te ho jouse nakhut thenga hin vopsah in, ka Pathen deitah Nazareth Jesu Christa namin theng pen a nahenga katao ahi. Amen. Le kakipah e. Program thensona eineipeh u Evan Lhunlal Pathen in tamtah in malsom intin, tuin la khongbol te hon la hin hol uvin lang, la khat sau hitin, isah chai chai u le mipi in taoholna inei diu ahi e. La chu imu le Pathen jana ibon in dingkhom utin sau te. Kilemna thusei kou masang hin, i section president, secretary nu a konsa in tuni LAD thuchah pa hi simlhahna ana ngai phot u hite. Hiche sim ding chun section LAD secretary nu Pakai minin kahin kou ve. LAD chibai. Kipa umin i kang setset uvin, tuni nikho i thao nom in, i section a kiman lai sang in jong i tam jo uvin, Pathen thangvah in um tahen o. General LAD President nun ahin jih ahin, hiche hi district tina in thot in, chuna bana local tina in thot kit in, hi LAD Day nikho hi le simlhah teitei ding ti ahin, hiche hi itobanga LAD Day hi hung kipan a ti ho hi ahin jih ding hin, hoitah in kei jong hung them behseh lou ding kahin, angaidan in na them hitiuvin, hin simdoh inge kati. Ladies Auxiliary Department, United Pentecostal Church, NEI, General LAD President, Lalthangliani Sailo, Bible Women, ama hi North East pumpia President nu amin het diu chu Lalthangliani ahi e. LAD Day lo chhuah dan tlangpui, ahung kipat dan lhangpi ahile, nute nikho hi ahung kipat til chun Anna Reeve Jarvis hi malatna in USA a ahung kipan in, Anna R Jarvis hi America gam a tualchung, vengsung kidouna, civil war laiya chu mi poimo tah peace activities a ana pang ahin, kum 1908 a chu Anna R Jarvis in anu hetjingna dinga ahin gong gal Grafton khopui USA, Saint Andrew Methodist Church a Mother's Day hi lom masa pen ana hi e. Pathen ni, ani mina ahin nute choimoina ni Mother's Day tin national holiday a jong phong ana hi in, hiche a pat chun kum tin in May lha Pathen ni ani vei ni hi USA a chun nute nikho tin man ana hi in, hiche a kipat chun khovel pumpi in nute nikho tia ahin man pan u ahi ta e. Phaten na sim in lang, ana ngai uvin lang, nute nikho jong hi iti hung um ham ti jong ihet nailou diu hin. Hiche a chun, R Lalrinsang in Beirul pek 24na ahin jihna a chu hitin ahung kijih in. Eiho Pentecost houbung LAD te hin nute ni man ahi theina dingin kum 1985 chun, Serchhip Bial LAD ten North Mizoram District Conference agenda ana pelut uvin, conference chun phasahpi in ana pass uvin, kum 1987 General LAD Conference Haiha a ana kinei in, North Mizoram District LAD in agenda anei in India homa LAD Day, Mother's Day man hihen tin, nei hihen ti le General LAD Conference chun 6/4/1987 resolution number thumna chun NEI homa LAD Day man ding ana pass uvin ahi. Ahun le ni chu General hotu ho malahna a koi ahi. UPC NEI General Executive Board November ni 20 toh 23, 1987 a tokhomna nei ahin, kum 1988 a kipat chun November ni 1 chu LAD Day, Mother's Day a mat ana hitai. Tichun UPC NEI chun LAD Day chu November ni 1, 1988 in ana mang pan tan ahi. LAD Day May ni 10 a ahung kichon kilut kitna, amasa chu May a November tarik 1na ana kimang ahin, May tarik 10 a iti hin kiman ham iti kit le, atil a kipatna LAD Day hi November ni 1 a man ana hi jingin, kum 1994 General LAD Conference ni 1/4/1994 General Headquarter Jingking Shillong a nei ahin. Phum East Manipur District, tua hi Chandel District kiti ta LAD ten agam uva khutpui chabang khu aman diu toh akitu jin LAD Day man chu hahsatna ana toh pan, ana toh uvin amauva dingin hahsatna ana um jeh chun agenda a 1995 chun General LAD Conference ni 30/3/1995 Serchhip a vaihopna chun LAD Day ni November ni 1 hi kichondoh thei le tin vaihopna ana nei uvin, kum 1996 General LAD Conference ni 28/3/1996 Bible School Hall Shillong a nei rorel khatna chun LAD Day hi May ni 10 a chon dingin lungkitoh tah in ana kipass tan ahi. Hichea chun kum 1996 a kipat, hai to, changa man ngal ni se tia rel chu. 1996 a kipat a man ngal hihen tia UPC NEI Executive Board in a pompui tan ahi. General Executive Board chun a dil nau chu lemsah pin office holiday a jong ei phonpi tauvin ahi. Kum 1988 General Conference chun houbung danpi Manual Article 54 Section 274 a koilut ahitan, November ni 1 LAD Day hi 1988 to 1995 chan man ana hi in, kum 1996 a kipat in May ni 10 hi LAD Day a man ana hi pan tan ahi. LAD Day hi NEI hop ma man ahi a kipat in tholom lah khom ana hi jin, chi chu eima district sunga mamo na jouse a man ana hi jin ahi. Kum 2000 a General LAD Board a Republic Big houin a Aizawl ni 15/4/2000 a ro vaihopna lina a chun LAD Day tholom district in aman ji chu mun thum a khen a, mun khat chu General LAD sum peh lut hile tia pass ahin, General LAD chun aphatchompi na hi. LAD Day tholom ni chanve ahung kibol doh dan. LAD Day tholom hi district tinin a member te koma envelope a kihom in lahkhom ahi jingin, khonkhom jong ahi jingin ahi. Kum 2009 General LAD Conference Chanmari Biak houin a Lunglei a nei chun LAD Day tholom hi atamjo sem lah thei ahina dingin North Mizoram District a kipan in ahung lut in guntah a ngaito ahi chun, ahi jou nungin General LAD Board mi 11 ten 2009 Pathenni jing dah 6 le minute 30 a chun Chanmari Lunglei Committee Room a mi khat in nikho tha chanve peh hi dinga pass ana hi e. Chi chu kum 2010 LAD Day a kipat a chu man pan ana hitai. District le General LAD ten malsomna loupi tah ana kimang jin ahi, hiche LAD Day tholom ahin. Kum 2012 a kipat in district tinin LAD Day tholom mu jouse ajat ve a keh khat chu General LAD a chun alut jin, chi chu General Headquarter Building sahnan man ana hi ji e. Kum 2013 General LAD Conference, Zemabawk Vengpui, ni 12/10/2013 Saturday, vaihopna sagi na a chun thu le la um a chu tholom General LAD hung lut chu General Headquarter Building sahna man hi jing dinga thu pass ana hi. Hripui COVID-19 jeh a 2020 le 21 sung hi LAD Day man mumal theilou ana hi in, chuti chunga jong chu 2020 chunga district chom chom in a kipat a General LAD sum hung lut jat chu 365,937 ahung lut in kipah um tah jeh in ahi. Hiche hi Shillong Guest House sahnan ana kimang in ahi. Kum 21 a Day tholom hung lut kit chu ahile, 401,956 ahung lut in, aloupi in, apetute ho jouse Pathen in tamtah in phatthei boh tahen. Tukum 2022 hin LAD Day May ni 10 hi Thohleni Tuesday hung hi ding ahin, General LAD Board rorel 11/10/2000 a pass bang uvin, tomngai tah a nikho tha achanve hin pe, hin submit kit dingin nget le hetsah ahiuve. Hiche ni a kan tholom ho hi Shillong Guest House sahna a man ahi e, General LAD Conference 2021 a pass ana hi e. Themkhat, Lusei pao ka, ei pao a themkhat kan bol ahi jeh chun themkhat na hetthem diu kasan, tamjo chun hetthem lou diu in, hichan chu hiu, ka kipah e. Tun program aban cheu hitin, lemna thusei dingin Sister K Hatlam, LAD President, ama phat mun lo dingin Pakai minin kan kouve. Hallelujah. Pathen in hun pha le hun thoveng tah mai eipeuvin. Tunia maicham bel thei dinga Pathen in damna eipeh jiuvin, amasapen pen in Pakai Jesu loupina chang hen lang. Tuni program abula pat in ginchat toh, ginchat lou toh, tichun akitho in, program akisemna a jong Pathen in achate taona hi athohna koipoi ti akimu in, imna mun cheh uva, i taona te ho Pathen in asangin, tunin i program u amun tah le aphat tah lo thei a eikoi u hing jing Pathen Pakai Jesu loupina chang hen. Hallelujah! Hallelujah! Tuni nute ho, LAD Day a hung te ho, pate ho ahin, chate ho ahin, i bonchauvin, ahung kalson jouse u, nahung kalson, ahung kalson jouse, nabonchauva Pakai Jesu minin chibai kahin bol uve. Pathen in tamtah in phatthei iboh tauhen, chu kahin seinom in, nangho tom ngaina jal in tuni in hitobang phat hi akimangin, LAD Day akiti vangin, mimal apoimo in, lamkai in ijat in kigong jongle, mimal member ho apoimo lheh jingin tuni in, natom ngaina jal u ahi ti hi, adih in LAD akipe jou ho chunga jong kipa thu kahin phongin, Pathen in napeh nau, nakiphal nau, Pathen in phatthei boh hen lang, tuni kin gona dia, lamkai ho ahin, chutah le, hilanga, eiho Tuibong local LAD member, board member ho jong tuni hin nahet diu kanom behseh jing uvin, keiho hin hilang khun kahin tung uvin, amaho hoithei lheh jing uvin, board member ho chunga kipa thu kahin phongin, chutah le, kum 70 lam nute ho jong, Pathen in damna eipeuvin, tunin jong maicham bel thei a hung jiuvin jong, achunguva kipa thu kahin phongin, chu keima seinom chan chu hintin kipa thu seina, chutah le kum 70 chunglam, kipa thilpeh peh ding ahin, nute hon ima akibolpeh jou pouvin, inute ho hin kum 70 eidampeh te ho hi, kipa aumin, Pathen koma, kipa thuseina toh, amaho koma kipa thilpeh, pehna toh, chuchu inei diu ahin, chuchun adih in tuhin amaho kapeh masang uvin, tuchung advisor pa hin, keiho dingin nasatah in pan alan, idea tampi eisel uvin, keiho lamkai ho ima kahipouvin, aman nasatah in pan eilahpeh uvin, ahile kakipah lheh jing uvin, adih in ka advisor pu chunga LAD minin kipa thu kahin phongin, kum 70, amaho thilpeh kanei masang uvin, ka advisor pu, LAD te advisor, ama hi eiho dinga, kisung jing, taho api a nopkhum ba tah i opkhum jing u. Thil jouse hi aman ijakai a eigonpeh jiu, apha hi ana sei jongle aman ijakai a asutoh ahin. Chuchun ama hi achom beh in keihon advisor hina in thilpeh neocha khat kanei nom uvin. Hiche a pat chun kum 70 ho thilpeh kahin nei pan diu ahin. Hichu secretary nun ahin simlhah ding. Tuhin ipi hile kum 70 ho masangin advisor, nute ho jouse LAD advisor pu, lungset tah in hung doh hen lang, thilpeh neocha khat LAD te minin kahin peh diu ahi e. Happy Mother's Day ti hi gift neocha khat advisor pu hi hung kipe ding ahi e. Kum 70 ho laiya hi ahin gol ding, advisor pu in thilpeh ahin nei ding, amaho jong idin khomsah diu na. Hichu secretary nu phatpeh ni. Kum 70 chunglang ho min list lahkhomna ana kinei in. Hiche chu aban bana kahin kou ding, hiche langa hi kakoudoh ho sese chu line a nahung kigol diu ahi e. Akhatna Sister Lhingkhonei Bethel. Lhingkhonei Bethel. Anina a Sister Ngahkhokim, Kanan Veng. Ama hi hung thei lou na. Athumna a Nu Lamkhonei, Kanan Veng. Alina Nu Lamkhotin, Church Veng. Nu Lamkhotin. Sister T Hatpi. Nu Hatkholhing, Moldung. Nu Hatning, Peace Guard. Nu Hatning. Nu Ngaikholam, Zion Veng. Nu Tingkholam, Nivangphai. Nu Tinvei, District Headquarter. Nu Tinkhovei, Nu Chingkhongai, Nu Deichinneng, Church Veng, Church Compound, Nu Tongneng, Mi 13 lah ahin, mi nga ahung thei hih in. Kipa aum lheh jingin, inu teuvin kum 70 lang chung lang chan eihinpi ho hi, amaho lhalim noija hi eiho hin, busa thei ihiuvin, khosa thei ihiuvin. Pathen in adam kumkho tamtah in suhtampi uvin tin damtheina toh mapui jing tauhen o. Ka silpi lou hung tong o. Ka silpi thong le, ka japa pi sa pi. Pi sa pi. Ka japa pi. Chan chu hin tin keima phat chan chu tante pa e. Tuin, group song a dingin Songja khopi te akiginna bang uva sadoh dingin, Pakai vahchoi la sa dingin Songja khopi te, Lady te Pakai minin kan kou ve. Tun abanin thupan dingin Sister Rolneikhol, Pastor nu, aphat le amun lo dingin Pakai minin kan kouve. Hun pha eipea eipuikhomtu Hatchungnung Pakai chu thangvah in um hen o. Ka kipah e, tuni hi kipah mama in hi. OB te hi tuni hun masa hung pehna chungthu a le OB chou hilouvin board te chunga ka kipah thu ka hung sei ahi e. Tuni hi LAD Day i mangna hi hun ijat vei ham i mang tan, anop thei mama jingin. Achukhel a tuni LAD te hi ka kipah mama jingin, ajeh chu ipi ham itile, Tuibung LAD hi i vak ve ta hile, a oi neo mong mong hi ka mu louvin tin. Oi let ngen ngen hi OB te i ve ta hile, a oi hi vak en a le let thei val in tin. I chairman pi hile tuni ajou a la hung sah te jong chu ka ve ta hile, i jite hi na hung chom ne mama hi in ka he in. Pate chunga kipah thu ka hung sei ahi e. LAD Day, LAD hi Lady Auxiliary Department ihi in. Ipi ham iti ahile panpitu ihi a. Chujeh a chu LAD te hi i poimo behseh in. Ajeh chu ipi iti ham, Pastor pa hi vak sei jok le, LAD te hi Pastor ahi in ama jong hi. Ahivanga chu LAD bei hin a um thei lou ahi chu. Na, i panpina hi angaicha jing ahi chu. Chutobanga chu LAD te jouse hi, i jite, i insung te hi i panpi ngai ahi. LAD bei a hi chu insung jong hi nom be lou in tin. Chujeh a chu LAD hi tuni hin i poimo ahi ti hi i hetsasa hile jong hekit dingin ahung sei nom in. Chukhel a hi Churachandpur District sunga hin Lenthang section te chun a section in amangin, ei chu Tuibung local hi i tam thouvin, local in i mangin, Lenthang section sanga i local hi i tam jo in ka he in. Chujeh a chu tuni hi hun masa mang dinga OB te toh board ten ka chunga hung kingat hi ka kipah behseh in hi, Lalpan roupuina chang ro sen. Hi thupi jong i nei in, hivang le hi houtunu Kimlam jong thusei ding ang ti hi. Houtunu Kimlam thusei hi ka ngailouna sot taval in, ka ngainom e ka ti le, tuni a thusei dinga ama jong ahung um hi ka kipah lheh jingin. Chukhel a hi LAD in a hin bol ding tamtah i nei in, OB te jong hi i vet a hile, achanga ading thei lou ahi in. I bona i panpi lou ahile, ipi ham, i haksatna, mingsetna ahi dim, fel louna, lhing louna tampi anei ding ahi in. Chujeh a chu i pankhom angai ahi ti chu ka vak seisa hile. Bible chang toite hung suklang kata. Sukhat famkim in um unla, lungmong takin um unla, lungril hmun khat putin um unla, lunginrul takin um ro. Chuong chun hmangaina le inremna Pathen chu in koma um ding anih. Lalpan athu mal mi som pek ro sen. Hihi, voituk khan ka lungril a um ngat ngat a, LAD hun masa mang ding hin ingam o ka hril ding ka tia ka ngaitu lai chun, hmangaina hi alang ngat ngat a, LAD ha hi in hmangai taka, ei fe khom a in hmangai taka LAD ingkim ei thona taphot a ei thangrul chun, chuphat chun in thurulna, in hmangaina, hinghai popo hi ei feng khom chun Lalpan mal ami som ding ahi ti chu aching bek bek el a. Chulai chun hmangaina chu vanram chana ei som ding ahi a. Hi khovel a thil popo hai chu bou vong ata, amiruokchu hmangaina chu vanram a ei som ding ahi leiin. Chu hmangaina chu noiya khom hin ei hmang chun, LAD khom nisin la, ingkim insung khom nisin la, an hoi vong ding ahi ti chu ka hung tarlang ni ro sen, ei thuhril hai popo chu ei chan senga Lalpan atharin mal mi som pek thar ro sen, Pathen Pathen koma tawngtaina zuk nei kati. Hallelujah, amen. Lal Isu, kan lawm e, lawmthu kan hril che a nih. LAD Day, Lalpa, voi tam tak lo hmang ta hlak inlang khawm, vawisun ni hin Lalpa, hun ṭha hun lawmum chawkbuoitu iengkhawm um lo a, aw khei Lalpa, hmang theia kan hang um hi a va ropui ngei de, tharin lawmthu kan hril che a nih. Aw mi hmangaitu kan Pathien Lalpa, hi kan hmang hun sung hin Lalpa, program tam tak kan nei a. Aw chuong chun Lalpa, thutak chanchin ṭha hril ding dam kan nei a, inpakna hla sak ding dam kan nei a, program dang dang kan nei a nih e. Chuonghai popo chu aw Lalpa, a bul kan ṭan a inthokin a tawp chenin Lalpa, buoina le harsatna iengkhawm um loa zo thei dinga nangman kan hma mi ṭhuoi thar dingin, aw kan program i kuta kan hlan a nih. Aw chuong chun Lalpa, hmangaina hi Lalpa poimaw bek bek a, LAD hai hin Lalpa, hmangaina kan nei chun Lalpa, rorel in hoi a ta, iengkim hi an hoi ding a nih. Chuleiin chun Lalpa, hmangaina chu vanram chena kan sawm ding a nih a. Aw vawisun ni LAD hai khawm hin Lalpa, hmangaina hi tu le tu khawm hin Lalpa, hmang ṭangkai a, in hmangai naw hai khawm in hmangai a Lalpa, in thuruol naw hai khawm in thuruol taka Lalpa, hun kan hmang theina dingin Lalpa, vawisun nia LAD Day kan hmangna hi lawk taka kan hmang theina dinga a thar taka mal mi sawm din kan ngen che. I thu ropui tak ka hung suklang hai popo chu kan chan senga dingin Lalpa, nangma na ṭul le poimawna hmun senga hmang thei dinga i thu mal i sawm tasa kha thara mal mi sawm pek ding chein, Sandamtu ropui Lalpa Isu, i hminga hung tlung din kan hi che a nih. Amen. Ei chairman. Na banin, vahchoi la sa dingin Sister Bebem, amun le aphat kilo dingin Pakai minin kan kouve. Jehovah Jireh Lalpan angaito ang. Pathen in Abraham anena, i fapa mal neisun Isak angei kha. Moria lhanga va hruai tala, halral thilhan a lhan ro ahi. Abraham chu lhanga chun akal a, thilhan tur aum silou, afapa Isak in apa chu ape a. Ente, mei le thing chu aum a, mahse halral thilhan tur beram nou chu khoia nge aum? Lalpan engkim ahria, mahni in tum chop ani. Jehovah Jireh Lalpan angaito ang. Oh, Jehovah Jireh Lalpan angaito ang. Rinna in Abraham anena, Lalpa fiahna thu ahen ni khan, Lalpa ma a aphalouva, afapa mal neisun alhan ani. Abraham chu lhanga chun akal a, thilhan tur beram nou um silou, afapa Isak in apa chu ape a. Ente, mei le thing chu aum a, mahse halral thilhantu, beram no chu khoiya nge aum? Ngaisu, Lalpan engkim ahria. Mani in tum jop ani. Jehovah Jireh Lalpan angaito ang. Oh, Jehovah Jireh Lalpan angaito ang. Lungngai jin arum ve ngei ang. Mahse Lalpa thu in akal jel a, ahringnun ram chu aral jel a, petu le lalettu ani vangin. Sister Kimlam, namun le phat lo dingin Pakai minin kahin kou ve. LAD member jouse chunga Pakai Jesu min kipana kahin phong ahi e. Gong a eikigong ta ngal ahile phat sot thim kahin man mai thei in, hijongle thupi sei hi asao be le chim a um in na. Abong bong a kahin sei ding ahi e. Kahin ngah phat le lasa ding kakoi kou chu. Thulhung chate Christa dinga sepai ihiuvin. Sepai chu phat sea ready sa um ahi na. Gal kap ding melma um a le kiging jeng kei ka kigong thu ding ti um le kigong sa um ahin. Kahin kou kou le kahin kou kou chu. Phat sa hi second khat a nahung lhun cheh diu, lasa ding jong nahung din diu, thusei ding, Bible sim ding kahin kou mai thei nahiuvin, kigong sa dima ina um diu, ibon'uva Christa dia sepai ihiuvin, kei chou hipoi, ibonchauva dinga Christa dia lhen ihi jeh uva chu, kigong sa dima i um diu chu, chu thupi amasa a kahin sei ahin, joa kasei bangin, Vannoi leiset International in Mother's Day, nute nikho ahin man ni chun, kalungthim tong khat a khat a um in, chapang numei khat hi pahcha kijohna koma hin, anu peh dingin miho hi pahcha kipeh, sapte hin pahcha kipeh ha bol chu na. Hia chu anu pahcha peh ding hi cho dingin achen tukan ahin, ama dei chu 100 man ahin, aman 50 seh seh anei na hile. Adei pen chu achoh jou lou jeh in, akap e ati chu, chapang nu chu akoma atou in, ana kap in ahile. Pasal khat chu sum nei thim khat hin tin, pahcha cho ding mama in anu peh ding, cho dingin ahung in ahile, chapang kap nu chu ave in, ibola nakap ham, atia le, chu chapang nun, kanu pahcha peh ding hi kadei khu cheh ahin, aman 100 ahin ken 50 bouseh kanei e, atin. Ahile, kam hin, kam hin, tin alhem bi in, hung tang ken nachoh peh nge, atin, chapang nu chu akouvin. Pahcha kijohna chun pasal pa chu sum nei hitin anu peh din pahcha hoitah a cho in, alunggel a chu anu chu toh ama umna hi gamla tah kilometer 300 langa gamla ahi jeh in chu pasal pa chun anu pahcha chu packing hoitah a bol a thot ding agot ahi. Hiche chapang nu chu pahcha chu jou lou a ana kap nu chu hungin ken nachoh peh nge tin achoh peh in, achoh peh jouvin. Hoilai ham na in nan thah pa nge, chapang chu ipi ham, haosa cha chu hilou ding dan ahin. Ama chun gari apui jeh in hungin, nanu koma, nachena dinga nan thah inge tin chapang nu chu akouvin, agari a atousah in ahile. Chapang nu chun hiche pasal pa chu anu koma dingin apuiyin, hoilanga apui ham tile lhanmol langa apui e ti chu. Anu chu dam talou na. Tunia kei jong Pathen jal in kanu adam in, mi tamtah inu damna lai um maithei. Inu dam talou jong tamtah i um maithei ahin. Hiche chapang nu chun Mother's Day nia anu pahcha peh ding chu lhanmol a na. Hiche 100 man achohna ding aneilou, 50 anei a chu jou lou a akap a. Hiche pasal pan alungset behseh a achoh peh a, hungin nathah inge nachena dinga ati a. Nanu koma nathah inge tia hi pasal pan gari a apo le hiche chapang nu chun lhanmol langa apui tan, anu chu thi ana kivui ahitah jeh in, anu lhan chunga chun pahcha agakoi phet chun, hiche chapang nu jeh chun pasal pa chu hung kigeldoh tan. Ken kanu aman anu athisa bon lhan a, anu pahcha agapeh ahile, kei pasal kahi nalai, kanu hing nalai, packing hoitah bol a thot tho ding kati hi, kadih poi atin, alung ahin khel tai ti. Hallelujah! Tunin lungkhelna hi poimo ahi na. Lungkhelna hi apoimo in, hiche pan jong chu anu chu angailutna pahcha hoitah apeh got vanga, atahsa tah a kal gasun go lou hi chu na. Christa ngailutnan kacham louvin tia, gakalsun a gagim ding chu atup lou. Packing Packing bol a tho ding, mail bol ding ati ahi chu. Le kipa um in tuni in, kipa um tah mai chun L Phainom ten jong hin LAD Day a dingin ihin ti mu uvin phone in bol uvin. Kei jong chun thanom tah in, as kei Tuibong a kham kahi tai, kana ti. Hallelujah. Abana Mongnelphai ten jong ihin ti min. Ei, kei Tuibong a kati kit in tuni in nom kasa in Tuibong local hi, local khat LAD Day mang dinga chu aphachom doi ihi diuvin kagincha in. Nute lang kavet le kalung among in, hilang kavet le kalung among in, speaker e tilou in phone in lim kakap a kana thot man ahi. Hallelujah! Nangho jal in Pathen kathangvah e. Le tuni in, injo in LAD kiphu dan ho chu secretary section nun ahin sim tan, ahin phong tan. Hiche ho a chun phat la sao da tau tiuvin na. Hiche va chun phat la sao da tau tin tu chunga LAD nupi ho hin LAD Day ni le kimtah a kikhop ding chuteng le LAD te in ipi jeh a hitah a chom a iman u ham. Ipi jeh a Pentecost gam a hi i um u ham. Ahilou le ipi jeh a ihinau hi tu chunga hi chance ahi, nasei thei chan sei in ati jeh in kei jong kakipah in, hia chu khatvei a pungkah khat thu kahin sei a le, nangai jou lou mai thei u ahi jeh in, abong bong a kahin ti chu aphat mo le, minute 35 ham 40 ham kahepoi, hivang chu lasa ding kahin kou ding, chuphat le koi tabang, apot nom tenten, jun thanom tenten ho a dinga chu chu break ana hi ji ding ahi e. Le, local khat a iloikhom uvin, deitah in Pathen thu hi akisei thei poi na. Sermon iti le Bible chang khat deidei sermon thei ahin. Thuhilna teaching ti lampang hi akibol khapon. Pathen jal in LAD ni le thum ho hoi toh, LAD hoinu treasurer nu toh hingsia ihung jui u chun Pathen jal in Pathen eipeh talent ho hi ahung hetphet u hin pamai asauvin. Keiho jat tabang hiva LAD ho jalou din apamai e, hijeh in ulam nasei thei dan dan in sei nilhah an neh ding ahinai ati jeh uvin, amaho hin phalna eipeh u ahi jeh in, tu chungin secretary pan ahin phong in, tu chung LAD lamkai ho hi afel afel agum agum u ahin, ahin kap kha un athina um u jongle keiho mo kapoh lou ding ati dan in na. Tu chung LAD ho hi fel mong mong u ahin, fel lou hile mi hijat ikikhop lou diu chu. Pastor pa jong ahin sei, pastor nu jong ahin sei tan, Lentlang section manna jong hijat phaponte ati in na. Hia chu ipi jeh a mi hijat eilon thei u ham iti ahile, lamkai ho fel jeh ahin, lamkai ho chunga jong avel vel in kipa thu kahin sei in, hiti ding mong ahi na, lamkai iti le phat behseh jong hithei lou hi chu o, hijeh a solchah Paul in, ngailutna kam toh kahung ding ham, mol toh kahung ding ham, ati ni um ahi chu. Hijeh a chu loite hin ngailutna kam a inpui chang u jong um a, hitia kimtah le thanom tah le kipah tah a ikim theina ding uva jong chu, apoimo le mol toh kahung ding ham anti niu jong hung um ding ahin, kipa um mama jing in. Le tuni in LAD Day a speaker dinga gona ka um toh kilhon in, thupi ka lungthim a hung lut lut kahin sei ding ho hi, aban ban in sei pan ta ho tiuvin, amasapen tah in seinom tampi aum in hijongle tuhin pung 12 le minute 45 hin, pung 1 kah a chu khatvei break in nei diu hinten. LAD toh kitoh in ajoi khat a Pathen thu hung chepi phot u tiuvin. Isai bung 50 le bung 4-na, chang 5-na hung sim inge. Ijeh inem itile nasempa chu najipa ahin, thaneipen Pakai kiti chu ama min ahije. Chule Israel te mithengpa chu nalhatdampa ahin, leiset pumpi Pathen akiti. Chingnam thu kisei hi aja nom nam? Thusei jong, angai jong thakhat ihiuvin na. Ken hilanga kasei sei jing ding, nahon hilanga ja ching lou a na um diu kanop lou hi chu. Aching lou va le aching pui ti tau, na ja ching thei na uvam? Na ja ching thei le na khut hung tung vo le, anung lang ho jong. Aja lou ho na tun lou diu na, atung lou sese ja lou na. Na ja uva le na khut u na bon in tung vo nute ho. Na ja nau chu na. Thungaina hi phattheiboh channa ahin, hilai a ken thu sei din eikigo jongle, ken hilai sei in kati, nahon khulanga ana ngai hih leu chun, LAD Day iman u chu, iche khom a ikichai jing diu hin, ikichai jing louna ding uvin. Tunin numeite hi itobanga special ihiuva, itobanga poimo ihiuva, chuteng le ipongpoh chu itobanga loupi ham, ti chu ihetsa sau hijongle, tunia hi avel a isei diu hi lunglut tah a ingai diu, thusei nahung lunglut u le kei aseinu jong alunga kahung lunglut di chu. Nahung lunglut lou uva ahile kei aseinu jong kahung lunglut lou jing di. Nahung lulhu le kei jong kaseina kalulhu jing di. Hia chu thusei toh angai toh kitho tah a ipankhom diu ahi ti hi kahin seinom in. Le tua Bible chang in lhenna uva chun, ijeh inem itile nasempa chu najipa ahi, ati ahile, jipa um le chu jinu um ngai chu na. Tunia hi van numei um hon kei mi jinu kahipoi ti di um diu ve. In vet tong hilang hi. Ikivet chilchil diu tuni chu kingai hiu jongle. Kingai tah a ikivet diu chu. Nin vet lou uva ahile school a banga chu, ei, kan ti mai thei chu. Nasempa chu najipa ahi ati chu hiva Isaiah in. Ahile tunia numei hung khom jouse hi kei mi khat dingin ji kahipoi ti di um diu vem. Kan doh le in dong bu chet chet tau na. Mi ji kahi ti, mi ji hi soh kei chu na. Jipa nei ihi phat uva chu minu ihi uva chu. Hia chu nasempa, najipa tile, jipa um jeh a chu jinu mai chu. Tunin Pathen le ahoubung te ikichen diu vetsahna alim itho ahin. Numei luchang chu pasal ahin, ijipau. Ijipau luchang chu Christa i Pathen u ahin na. Numeite iluchang u ijipau ahin, numeite i special nau khat hung sei kit leng. Lolchang hi thusei ho tamtah in. Numei ho hi, lu hi pasal ahin, hiche ngong hi numei ahi ti chu na. Ngong hita akiheina lang langa hi lu hi kihei ahi ti chu. Hijeh a ngong hi numei nahiuvin, nangong u chu nalu chu naheina lang langa kihei ding ti chu. Hijeh a chu numeite hi special dan u chu na, tunia hi special dan u chu LAD Day jong iman u chu. LAD Day iman nau a value na a point ijat ham khat ingai jing u jongle tuni ingai diun kadei in, kei aseitu jong kathahatna din ei nalunggim ul ei taopi un lang kei hi tulai damlou jing kahi in na. Damlou thei hi in leiset hi i Pathen u Pakai Jesu gam hi leiset ahilou jeh in, van hi ama gam, lei hi agam hilou intin, leiset a um a, agenthei hi chu. Tunia ama nungjui ho jong hi leiset a nom kasai ti di umlou chu, genthei ngen hiu chu. Hijongle, hiche gentheina jat chom chom ho chu thu chom hita jongle, kadam ji poi, ahivang Pathen thusei ding ahi phat, kathanop ji dan, kahat ji dan, kanatna, kathabei kahet ji lou ahi chu. Hijeh chun tunin, nasempa chu najipa atile, ijipau chu la eisem hilou na. Houbung te asempa chu koi ham? Van le leiset sem Pathen ahin, Pathen chu. Thu na min thu chu tahsa peh a hung in, Pakai Jesu ahi. Houbung te ji ding chu Pakai Jesu ahi. Nasempau chu najipau ahi. Houbung te dinga ijipau diu chu Pakai Jesu ahin, Pakai Jesu toh houbung te ikichen diu vetsahna alim itho uva, ijipau pasal chun numei nang le kei hi jinu a ikipui ahiuvin. Hichun ijipa chu ija them a, ijipa ingailutna, numei hi pasal a dia kithopitu, injo a thupan nun ahin sei banga hi. Panpitu hi ahatmo jo hithei ngailou ahi chu. Pasal hi thusei tamtah in ana sei. Pasal ho hi leilhang kimeh nanga bonlhu a kisem ahin. Numei vang chu pasal nagu, gutah lhenglheng na. Gutah lhenglheng a kisem ihiu chu numei te hi. Helper, kithopitu, gari jong hi, gari hoi, Bolero kiti ho, Tata Safari kiti ho, gari hoi tahtah hi, ama chop in akai lou, anung a sontu hat jeh a chu, thinglhang jong kal, phai gam jong, phai le thinglhang a kal thei chu, 4x4 ati ho khu. Car nal tahtah thinglhang a kal thei lou tama tam chu na. Thinglhang a jong kal jou, phai a jong lhai thei, 4x4 kiti chu amai chop akai hilou. Anunga asontu ahat jeh a chu, ijan in tou jong leng kal thei chu. Hallelujah! Tunin numei te hi a supporter, kithopitu, sontu ahin, 4x4 ahi. Hallelujah. Bible chang Chang sim kit ing katin. Proverb bung 14 chang 1na. Jipa um jeh in jinu aumin. Tunin mihem a dinga, tahsa dinga jinu nang le kei ihiuvin. Ijipau chu, amin sei cheh le amin chom chom ahi na. Ahivang houbung jouse hi numei toh tekah ahiuvin. Houbung hi numei toh tekah ahin. Houbung toh kicheng ding chu Pakai Jesu ahi. Proverb bung 14 a, numei chingin a inchen akisem phat in, numei ngolin vang a inchen asukeh joi. Numei toh tekah chu houbung ahin, numei chingtah in, ajipan building thupi tah sem jou hih jongle, a in chu asitheng set in, compound asutup in, pacha hoi tah tah atu in, a room kitup tah in abol in, hiche insunga chu ivalut le nom ahi na. Kicholdona dia nom ahi chu. Pasal in building hoi tah tah sem hen lang hijongle, numei in hiche chu kitup tah a, mi lhangai thei ding le, mi vet nom thei ding le, mi ngaichat thei dinga chu isem lou va ahile, numei ching kithei lou chu na. Bible in numei chingin a inchen asem pha hi kitup tah in. In khat khat chu pahcha hoi tah kitu nang a pahcha ve mei mei ang kiche nom ahi chu na. A in room sem kitup jeh ang kiche nom ahi chu. Tunin houbung jong numei toh tekah ahi jeh a chu, numei chingin a inchen asem phan. Abana numei chingin ipi ati kit tam iti ahile, numei chingtah in akam kan thu aseiyin, mi khotona le mi hilna din alei akileh pel e. Hallelujah. Numei ching, jipa um jeh in jinu aumin, jinu kam kileh pel. Mi khotona le mi hilna dinga, thupha seina dinga, numei kam kileh pel koma um anom in na. Kholjin mi kana hina hong nahi diu ahin. I kholjinna Pathen thusei a ichena a, mipa kiphalam mama hen lang, idon di chapa hung don sem hen lang, kiphalam hen hun jongle anopna umlou hi chu. Pasal chu um um in ana um hen lang, hamlou ken um jongle, minu in jin chu acha don ding chu, bongnoi chini ompi ahi jongle, tui dapcha ahi jongle, hi o, tui don o, bu naneh di hitam, atia, maljin ngailutna a, akam kileh pel a, akam ahin man le, ajin hung te ding chu nom chu na. Jin ngailou in ihet lou diu chu. Ijinna a pasal ijan in pha jongle, numei in maljin don lou, numei in maljin ahouna lou, insunga i um chu ning kitel um ahi chu, kium nom lou, in ijan in thupi jongle, in nom hih jongle, minu anop ahile, jinu apha ana um nom un chu, a building hi hi lang in thupi hi hi jongle nom jeng ilhamong ahi chu. Hijeh a tunia houbung te jong hi numei toh tekah ahi jeh a, thupha seina le, mi hilna le, chon kichuhna, lhagao thu seina hi, lei kileh pel a um dia Pathen eidei chu. Chuteng le miten eingai untin, miten ijol u ngai intin, ikom uva um nomsan tin, miten eibel diu ahi ti kasei nom in. Hiche numei hin a insung mite lamlha jouse ave phaten ave to dimin, mo uma thaset mana an mo neh ding agopoi. Tunin Pentecost houbung teu hi numei toh tekah ahiuvin, thaset a mo neh neh ding igot lou diu. Hita gunchu ta le fel ta le kitup ta, thuhilna, chonchan kichuhna, thudih lam hilna a, thilpha bol a, ipot tho uva, ithanop uva ahile, hiche mun chu polam te, minu fel, minu pha umna chu, vengsung mi ngaina le, vanomna le, chenomna ahi banga chu, hiche houbung jong chu, polam mi tamtah te dinga chu, alouva iga kikhop le damna um e, alouva ikikhop le ilhagao adam e, alouva iga jou le anom e, alouva iga um le ilungthim gim jong akihepoi. Min an ngaichat di chu na. Hijeh a numei umchan kisei jouse tunin, tahsa dia numei ihiuve. Lhagao a dia chu pasal tabang, numei tabang ihiuve. Ihinau hi imanghil diu ahipoi. Leiset a numei lim Pathen in eithosah thu ahin. Christa a dia ipoimo nau chu tunia isei diu ahin. Abana hitin ahin sei kit in. In Job Proverb bung 14 chang 1 a isim nau chun, numei chingin a inchen asem e, numei ngolin a inchen asukeh e, numei ching, houbung ching, houbung ngol. Nungah som thulemna chu mi, numei ngol ho chun thaotui akiken poi anti kit chu na. Hijeh a chu hiva ipi sei em, mingolin, mingol mitvetin ama chena chu lamdih danin amun, midih vang chun min ahilna angai phan lamse apeldoh ji e. Hallelujah. Mingolin ama chena din agelin, michingin vang min ahilna atile hil ngai hi chu na. Eihil ding tu chu hiche Pathen thu ahi. Bible hi achanga ging theilou, khat in asei ging tengle kija ahi. Hijeh chun tunin mingolin ama chena din agelin, miching midih in vang min ahilna phaten angaiyin, lamse atia le, lamse a che chu accident ding, thi ding tina ahin, lamse apeldoh ji e. Tunin hilai muna nute LAD Day itile eiho hin Pentecost houbung, Christa aji ding, hiche songpi chunga ka houbung kasahdoh ding, Christan aji ding, Pentecost nia ni 50 nia ahin phudoh houbung te lah a, numei le pasal in joh a leiset chunga ikichen diu vetsahna a anoiya training ibol u, numei lim eithohsah u chu na. Hiche Pentecost chunga LAD Day department, LAD department ten tuni LAD Day iman u ahi jeh a chu, hiche LAD numeite pasal kichenna lim itho jiuva, pasal Pentecost mi ahi jeh a, numei Pentecost hilou. Ajipa jeh a Pentecost gam a hung um. Zotung a kache lai in kaloinu toh kakihou jin, kum 10 dounu kana tiuvin. Ajipa chu Pentecost thulhung mi hi, ajinu chu lekha sim theilou, ahat ahatna toh. Ahivanga athulhung ajipan iti hil jongle jop nomlou kum 10 adou. Hia chu amin jong hi kasei talou, kaloinu Jami toh kum 10 dounu kana tiu chu. Akum 10 lhinna thulhung amu a pat a chu Pathen phatthei malsom ahung chan a, ahung kipana halna ahung chan jongle mi lam toh ama lam kibang lou. Abeng hi tolgot ngei ngei in hung lam intin. Achan chu hah hah hung chang intin. Kanuisat uva, o, kum 10 sung ana dou a, alei ana le a, angei ana thalput a, angong ana hei le ga apu hi kati uve chu. Hia chu, tunin Pentecost gam a hung jinei tamtah jong hin, ipi a, ipi ham kadinna, ipi kachena, ipi ham, ipi thugin ham ti hechen louna, lungmong. Adou chu Pathen jal i um pouve ti nge na, i dou pouvin, thulhung a i um uvin, i thumanna hi phattheiboh chan ahi tin, thumang tah in um in, hijongle nilhah khat a Lalboi in a testimony ahin sei a chu, kama jing hi kagel le kapa. Matthew bung 6 chang 33, amasatah in ama gam le achonphatna hol masa uvin ana ti ti jeng. Hiche mangcha ama tua thulhung ahin mu. Tua hi thulhung ahin mu le cheng kit taval in lungkham ahi ta chu amasang dia vet le na. Ipi jeh in, hiche thu hi ahet lou diu apohnat. Hiche Bible chang hi kakiphuna ahi ti ahil kit ding lai in koten ahet pai lou ding chu aman ahet them lou dan toh agel lai le alungkham ahi chu. Hia chun Bible chang simna kanei tan hijongle taona, Pathen koma panpina nathum phot phot te Pathen koma kilhanna. Pakai, tuni in mipi maiya hung ding kei jong mihem mai kahi. Hiche leilhang hi Pakai nangin hinna hu nanpeh a mihem soh kahi bouve Pa. Nangin hilai a aseitu kabonchauvin angailhatu, kabonchauva lhagaova Pakai chan kanei khom theina diuvin, nathu tunia LAD Day toh mangcha a Bible kahin sim ho toh nathulhung kahin seina ding ho aboncha nakhut thenga hung kilhangdoh in, nalungset panpina thumin, hijat a chu thangvah toh thun kipa thu seina panpina ngaichan min jouse la, min chungnung pen ka Pathen u khatseh hing jing Nazareth Jesu Christa namin thengtah a pana katao ahi. Le, injo a isei banga chu, pasal aum jeh a chu jinu um ngai numei. Numei teni tunia Pentecost, Pakai Jesun kahoubung kasahdoh ding, mithi khu kulkot pin aneh jou lou ding ati. Pentecost ni 50 nia hung kilhungdoh houbung sunga department chom chom la LAD hung kiform. Hiche ani aphat hung seida tautin, LAD numeite hi ipi dinga numei a um ihiuvem? Tahsa a chahing dinga um ihiuve na. Hichun Bible hi thulhun lui aumin thulhun thah aume. Hichun thulhung lui laiya mi masa numei ho chu. Ga veu le. Injon i sopinun Isaac, Abraham la ansan. Sarah chu atehset chan in cha ana nei tapon. Ajeh chu thulhung lui lai a hi Pathen in numei hi thulhun, cheptan thulhun hi ana pe jeh in numei in cheptan thulhung jui thei lou. Hijeh a chu numei chu cha hing ding, acha hin jeh a theng ding. Cha hing lou chu boh ding. Ajeh chu Pathen thulhun cheptan. Cheptan chu numei in cheptan ding anei lou jeh a chu, numei chu acha hing jeh a theng ding ahi jeh a chu. Sarah in ateh chan a cha anei lou ijat a lunggim ham na. Alunggim behseh jeh chun cha adei jeh chun cha hing dinga Pathen in numei agon ahi jeh in Sarah in ajipa toh cha hing din asohnu Hagar ape in. Hagar chun nao ahin vop tan ahile Hagar soh hijongle apinu Sarah dia soh ahi vangin apinu chu ahin musit tan. Kei hi nao vop kahi tai, chapa nei kahi tai tin apinu ahin musit in. Sarah chu lhasetah in akigel in, ajeh chu cha nei lou jeh in. Hijongle Pathen thu chu tahsa dan a peng Hagar cha Ishmael khang in hat in len jongle thutep cha chu aphat chet in Sarah chu hung gai tan. Chapa ahin nei in Isaac ahi. Hallelujah. Isaac le Ishmael in gou alo khom poi. Apa Abraham hijongle anu teni achom chom ahi jeh in penna apoimo in a. Apenna nu jeh in Isaac le Ishmael in gou alo khom poi. Pathen thu Abraham koma hung lhung in, Abraham, sohnu cha le sohlou nun cha gou alo khom lou ding ahi. Hagar le achapa thah mang tan ti ahung lhung in. Abana ve kit le Hannah jong chu, Samuel nu Hannah jong chu cha nei lou ahi. Ajeh chu thulhung lui lai a cha nei chu thenna ahi. Cha nei lou a um a le theng lou ding chu hing lou ding, huhhing chang lou ding, apohnat ahi chu. Houin a jukham bangin aum um jeng in ahile, thempu Eli in jukham ahisah leu ahi na. Ateh nung in cha anin Samuel. Abana ve kit le hung shortcut kit leng a point khat khat kan lah ding ahi. Tamar, Jacob in chapa ijat anei em? Achate lah a Judah hin cha anei in, Tamar toh kicheng in ahile achapa athi tan. Judah te chu numei chu cha hing dinga um ahi jeh in cha hin lou ding chu nom lou chu. Tulai a lunggel toh chun kibang talou chu. Tamar hin ajipa hung thi phet hin, abana pa in akichenpi kit ding angah in. Abana pa toh chu Judah in akichensah kit le, ajipa hung thi kit tan ahile, Judah chu hung kicha ta, chapang khat anei nalai achapa. Judah dan a chu ajipa thi ahile, Tamar chun aneopen chu anga akichensah kit ngai. Judah chu ahung kiveng tan amounu koma, Boi, kachapa hi aneo nalai in, ahung let phat phat le kahin kou ding ahi, napa in anom tah in kakichol tan tin asol in. Ahile achapa ahung len tai ti ahet phet chun, amounu chu Judah in achapa apeh talou phet in. Chanei, tunia eihon huhhing ichanna diuva pan ilah uva, khenkhat ajipan Jesu mina baptis achan ding jeh a avoh jong um chu na. Tamar jong chun pan ahin lah tah chu. Chanei louva kahiti um ding atile, nikhat chu Judah hi aji athi tan lunghem tah a um laitah in, akelngoi ho mulvou ding ahung tan ahile, mihon amounu Tamar koma, natehpupa hi tuni le kelngoi mulvou ahung hiche lampi hin jot ding ahi ati chet le, Tamar chun pan alah dan chu tunia nang le kei chunga hi um ding le umsah dinga ikigon diu. Tamar in chanei teitei na dinga pan ahin lah dan chu. Aji teni thi nunga atehput alhimlhah ahet phet in, pan ahin lah in, lu ahin kikhuh in. Hitichun ahung kisem lamdang in atehpu hetlou dingin, lampi a ahung tou tan. Noti ho dan in lampi a ahung tou tan, atehpu hung chun achang tan. Tunin Tamar panlahna hi nang le kei panlahna ding ahi ti kaseidoh nom kit ahi chu. Tamar in hitichun atehpu angai le atehpu chu hung tangei in ahile, asohpa Adullam toh ahung in. Hiva chun lunghel tah a aji thi ahi jeh chun numei noti lampi a ana um chu Judah chu ana lunglut tai. Na, ajeh chu Tamar pan hat jeh chun Tamar in cha anei in, ti hi tunin kaseidoh nom in. Aphatchom ngaina chu, tunin phatchom ingaina chu, aphalou langa phatchom ingai le vang chu Pathen lunglhaina chu hilou ding ahin, Pathen lunglhaina langa hi phatchom Tamar banga pan ilah theina dingin. Tamar in Atehpu Judah a kona cha apeh talou jeh in, thulhung lui lai toh tulang hi kibang lou ahi chu ihet them diu, ikhen them diu. Twisang ahung let a, Noah konga ahung sochat jouvin, leiset hung vel lo dimun atia hi, ji dinga asopi jong hithei ahi chu. Apa ji bouseh ana phal lou Bible in na. Hijeh a chu Tamar in jong cha nei teitei ding ana got jeh in atehpu ana chang tan. Hiva chun atehpun, ipi kipaman kapeh ding ham, kelchal a kan kai pon atile, amelchihna dingin na kelchal hung kai kah a dingin kipaman neipeh tangin, nakhut sibi, nasoikaina toh, natenggol neipen, atin. Ati laitah in, amounu hin, koi hi vang kahepoi, kanao vopna pa hin, hiche hi melchihna dingin eina pen. Atenggol toh, kasot kah le he, tenggol toh khut sibi chu ahin podoh phet in, agapeh u le, Judah ana hin, Judah in hiva chu ipi asei em. Kamounu chu apilna lomlom e, ken kapha jou poi ti. Hallelujah! Judah in jong amounu pilna, Judah pilna sanga jong ana pil joh jeh a, alongaina hetlou a, aji, amounu chu alepa chat banga. Tunia numeite hin, Pathen gam thulhung Pentecost gam khanletna ding le kehna dinga hi, Judah thulhung lui a, thulhung lui ahin tu le eiho thulhung thah ahitauvin. Thulhung thah isei ding le thulhung lui sei phot angai in na. Hia chu thulhung lui a jong Judah te hi numei kiti pot chu chahing dinga gon ahin. Chahin lou chu mit louna ahi jeh a chu chahin teitei ding ana got u ahi. Tunin thulhung thah tahsa dan a chahing dinga Pathen eikou u ahitapon. Ahile, Tamar hin acha chu amin ipi em, Perez na, Perez atin. Hiva hin hin vele chun, Pakai Jesu hung pendohna jong hung hipeh ahi chu. Perez hin, achila ho hicheng hi ahive. Perez hin Hezron pa ahingin, Hezron pa hin Ram pa ahingin, Ram pa hin Amminadab pa ahingin, Amminadab pa chun Nahshon ahingin, Nahshon hin Salmon pa ahingin, Salmon pa hin, Solomon kati chu Salmon kati na he. Salmon pa hin Boaz, Ruth, Ruth in atehpinu thu amana Naomi. Naomi hi Hebrew mi, Judah mi ahin, kel ahi jeh in, achate apuiyin Canaan gam a, Moab gam a achen ahile, kel jeh in, achapate ni ahung thi tan, Mahlon le Chilion. Naomi in mo ni Ruth le Orpah anei in. Judah te dan a chu, achapa thi ta le chu ong hita chu ong. Ahile, Naomi hi aphungte lah a, ahung kile got phet chun, amoute ni hin atehpinu chu kajui ding ahi, antin. Tulai tamtah hi, ijite thi ahile tehpinu chu chanei talou ding jong, jui ding Ruth le Orpah bang hi kium lou mai thei chu na. Ahivanga, Naomi amo Ruth le Orpah chu atehpinu kolsa a lhakang ding hon lou. Ahivang atehpinu lunggel put hi tunia nute ilunggel put diu kadei mama jingin. Naomi in ipi asei em, boite ni kigel hon in. Kinungche hon in. Nanu napa kom jon hon in. Chapang nahi nalai ve. Jidang nakinei kit uva ahile, cha nei u natin inchen hoitah nakisem thei diu ahi. Ti thei dinga, Naomi banga, nu lunglen, nu ching ihiu poimo ahi ti jong kaseidoh kit nomin. Bible sunga hi vetton ding ngen tamtah um ahi na, iseidoh lou jeh u achanga ginglou ahi. Ruth in amoute ni chu agenthei ding nomlou, kei tabang, nang tabang hilei chu, hithei lou ding nin jui hon ta. Na. Kei jong tense kahi kagenthei, nang jong nagenthei ding genthei khom te kiti mai thei chu. Amavang Naomi in ahipoi boite ni. Nangni khankho ding kigel hon in, jidang chadang nei hon in, inchen, incheng hon in, jipa koma lungtah in cheng hon in, lungmong tah in cheng hon in, ati chu. Akingailut dan u chu. Orpah in, solkhat te, atehpinu angong koi in achom in adalhan, Ruth vangin, he nu, nadalha ponge. Nache chena kache ding, nahou Pathen kahou ding, nanam kanam hiding, nagenthei le kagenthei ding, nanopsa le nanopsa ding, kajui ding, kalhakang lou ding, ati atuhchah in. Hiche thumanna chun phattheiboh ichan achan am? Ruth in atehpinu thu aman jeh a hi, itobang phattheiboh achan am? Ti hi, tunin kaseidoh nomin. Atehpinu chu akolchah in alhakang pon ajui tan ahile, miho seiset ding le, jachat ding hung don louvin, tunin Pentecost thulhung gam a ka um tai, ka jahchai, ka khuti, ka ti ti a, iti le thilpha i bol doh jou lou ding ahi. Ruth in ka jahchai ati pon, atehpinu sol sol angai in. Atehpinu koma changkhai kichom dingin jong athum in, atehpinu jong asol in. Hiti chun atehpinu in abol bang bang, asei bang bang a asei le, Boaz mihao tah khat jin apang ahi. Hallelujah! Boaz mihao tah pa jin Ruth chu hung pang tan ahile, atehpinun ahilna aga panlah dan ho chu nang le kei hile kingap lou ding chu o. Boi chin lang. Boaz alupna khu apon hoi le akeng lang a khun galum in. Ka nop lou ding dan dan, na nop lou ding chu. Hijongle thuloina hi phattheiboh channa ahi. Tulai khang toh khulai khang vang akibang poi. Khulai khang chu asopipa dinga cha nei chu adan u chu, asopipa dinga cha aneipeh nom louva ahile, numei in akeng toh suna, tulai a kolten akeng toh a mi ajep, munthia ajep chu imalou musit pen tabang chu. Juda te jong asopipa dinga cha hinpeh nom louva ahile, numei hon akeng toh sut uva avei thei u ahi chu. Hitabanga hung kivei, khopi panga hung kideldoh mihem chu Juda ten apachat lou, hitabang asopi dia cha hing nom lou chu. Ajeh chu Pathen in leiset lo dim ding, leiset a cheng dim ding, chipung tam dinga agot ahi jeh a. Tunia nang le kei chu tahsa cha hing dinga einkoi kit talou na. Injo a isimna, isim suhsuh ahile, Boaz le Ruth cha chu Obed ahi a, Obed hin koi ahinam, Jesse, Jesse hi koipa ham, Leng David pa ahi chu. Obed in Jesse pa ahingin, chule Jesse in David pa ahinge. Hallelujah! Pakai Jesu leng, khang jong hung suhsuh le, akhang jat chu hung suhsuh le, Pakai Jesu bana Jesu a kinga chet. Pakai Jesu napu David laltouna kape ati chu na. David laltouna hi Pakai Jesu kipe chu. Hia tu thulhung tha hi tahsa a cha hin ding hitalou. Pakai Jesu aseijui ten tahsa hing hitalou, thu a cha hin u. Hallelujah. Hichun thulhung lui laiya numeite, numei mi masa ho, Sarah ho, tengle Tamarin ho, tengle, numei mitheng tahtah ho chun nave leu chun, cha hinna dinga pan ana lah dan u na. Ruth jong cha hinna dinga pan alah dan chu eihon ingap lou ding dan u. Thilpha bol chu thil nop ahilou dan. Thilpha hahsa tah le genthei tah, thi le thi, dam le dam, jachat lungdong, genthei hahsatna don louva pan ana lah jeh a Ruth in Boaz toh Obed ana hin lou ahi. Pathen malsomna. Obed a pat a cha chu chi hung kisut ahi. Tengle Perez a pat a hung kisut ahi ti hi tunin kaseidoh nomin, tunin nang le kei Pentecost thulhunga LAD department te hi imopohnau alen alen ahi. Hichun ipasalte diuva kithopitu ahi. Kithopitu chu athuhet ngai, achih ngai, alungtah ngai, athohat ngai, apottho ngai. Asontu 4x4, ijipa, ihoubung 4x4 hitheina dinga hi asontu numeite hatah a ipan ngai ahi ti kasei nomin, pasalte chu leiya kisem ahin, nem ahi. Numeite hi gua kisem ahi. Christa nahgua peng tunia houbung numeite hi Jesu Christa thisan le tuiya sempeng ihiuvin, Christa a dinga chahing dinga mopohna Tamar ho, tengle Sarah ho, chutengle, Hannah ho, na, tengle, koi koi ha, thulhung luiya ho banga hi pan ilouva Christa a dinga cha tamtah ihin uva, Pentecost gam hi nasatah a gam iletsah uva ipunsah diu Pathen eikounau ahi ti hi kasei nomin. Tuin lasa dinga kahin kou ding chu nungah langa Martha PYD Treasurer hung kiging intin, tunia LAD Day, LAD, Ladies Auxiliary Department, Ladies Auxiliary Department, department khat ihiuvin, PYD department aumin LAD, Sunday School Mission Department lah a LAD hi poimo tah, kikhopna a jong, insunga jong LAD umlouna insung chu Nom lou. Houin a jong LAD ahat ahile houbung hat ahi na. LAD hon pan hat a la jeh a eiho local jong hi hat ahi. Tunin LAD kithutoh vetsahna approve tunia mi hijat hung khom u ahi na. I lamkai ho aphapoi iti kiti di. I lamkai ho aphat jeh uva. I lamkai ho Pathen a dinga, Pathen lenggam a ding le houbung a dinga akipumpi jeh u le apot tho jeh u le athaset lou jeh u. Na in ja, numei ching chu athase pon, na. Mo um thim a neh ding ago poi ati banga chu. Thase lou tah, gim tah na atoh uva. Amopoh nau, kithopitu houbung a dinga poimo ahi ti, akihet nau hiche aga chu tuni in nute tamtah i hung khom ahi ti hi i seinom in, hichun Bible thulhung lui, thulhung thah i sei ding jeh uva, thulhung lui i sei u ahi. Hichun, Proverb mama hi va kitahna chang 32 langa i vet ahile, 31, 32 langa. Iti asei kit am? Apasal teuvin, numei tamtah hin thil phatah tah abol uvin, ahivangin, nangin amaho nakhokhel soh joi. Hallelujah. I pasal teuvin, i jipa teuvin, i local board teuvin na, thil phatah tah min jong abol nai. Hijongle mi thil phatah tah abol chu nangho joh in, ajite eiho hin na, nakhokhel joh iti diu chu kipa um hilou na. Ajipan jong alungthim in amanu chu kisonnan anei in. Hallelujah. I jipa ten kisonna eineipi thei khop dinga i um u ngai hi, ti hi seinom in. Bible maman, jol siu siu a um hi panna bei, mi lhemlha ahi bouve, melhoi jong chu Pathen apan lou ahile panna bei ahi. Amavang i melhoi nau jong chu Pathen loupi kiphonna dinga, Pathen a dinga man ding. Hitobang numei chu akhut soh atoh ga chu piuvin lang khopi kelkot phung jouse jong. Hitobang numei hi atohna jousen vahchoi cheh u hen na. Atoh ga jeh in mi jousen vahchoi u hen ti. Numeite, Proverb ma, i pasal teuvin, eivahchoi nau thuchang hi i kilah diu eiho jong na. Thase louva mo um ma ne lou dingin, i jipa uva dinga, kithopitu, gari a amalanga kai hi hat lou hi chu. Anunga sontu 4x4 hi ahat ahat, atou atou ang ha kal jou hi chu. Hibanga numeite hi 4x4 anunga sontu hiuvin, lhagao thua jong minute hin, pasalte sanga i thulhung u jong hi hatah i vei uva le, tunin i Amazon i hung chenna uva, thulhung gam a i hung pen tauva, thulhung mi i hung kiso tauva le, i kinungle uva, i nunglang i ga kom teng u jongle, i thu jao, i thugin u, i thulhun u, Pentecost thulhun, hiche thulhun dihtah. Pakai Jesu Christa ana cross a hung thi a, ana hung kisut a, tui le thisan hung longdoh, thisan a lhat, tui a eilhat pau Jesu Christa mina chonset ngaidamna baptisma chan. Chuteng le Lhagao Theng chang, hiche houbung, Pathen Lhagao in ajep hoi houbung na. I jipa hung lunglhai ahile, van hoi tahtah eichohpeh u chu. Numeite hi insunga dia treasurer hiuvin. I jipa teuvin agou ho sum eikolsah u hi chu. Ahivanga i jipa thulouva i jah tengle i jipa u lunghang hi chu. Amavang i jipa u hung lunglhai tengle i kol u sum chu van hoi tahtah choh nang i man thei u na. Pahcha hoi tahtah, thil hoi tahtah choh nang i man thei bang uva chu. I jipa u i Pathen un, ajinu houbung te hi, agou chinga eikoi u hintin. Hiche ho chu i jipa u ahung lunglhai ahile, Pathen jalin eiho local sunga jong aumin, kikim ho tabang na. Tengle adang dang jong i um diu chu i kisel u hi chu. Nute ho. Malsomna Pathen in eipeh ngen gou. Pathen gou ching ngen hiu chu. I jipan insunga gou sum le pai eichinsah bang uva. Houbung te hi numei pasal i bon uva Christa Jesu mina baptize chang chengse hi. Pathen gou ching ihiuvin tin. Pathen gou thulhun chu eiho a um ahin tin. Hiche gou chu i pau a lunglhai ahile. Van nal tahtah chohdohna, van hoi tahtah, incheina, na, mite dei thei, mite ne nom nom chu thei, mite ne nom nom thil pha pha boldoh thei ihiuve ti hi kan seinom in le tuin, Martha Pathen vahchoi la sa dingin kou hitiuvin, minute 30 ahung val tan 35, kasei bangin chi jou tengle, chi sunga ajun thanom nom i pot diu chi jou tengle, ban i sei kit diu ahi e. Chopinu Martha kan kou ve. Pakai natong ute. Koi na ngamse ham, nangma kipan in tu. Na insung semtup tan, phat bei ding ahitai. Kisihna ding nikho hung lhung ding ahitai. Nu le pa vete mun, na chate khankho ding, nangni phatlou jeh in, setnan alha tauve. Na lunghel lhon in lang, insung semtup lhon tan, kikhenna ding nikho hung lhung ding ahitai. I hinkho hoilai hin, Pakai natong ute. Koi na ngamse ham, nangma kipan in tu. Na insung semtup tan, phat bei ding ahitai. Kisihna ding nikho hung lhung ding ahitai. Kisihna ding nikho hung lhung ding ahitai. Loupina Pathen chang tahen, kakipah e.